Quanto sei bello, bella cacata che ci ha lasciato, ci ha fatto il regalo Rau Era fintissimo La rifaccio? Sì C'è un bassista cavallo Ha testato bravi Ma c'ha le zoccole C'ha le zoccolelle ai piedi C'ha le zoccole ai piedi Comunque... C'è sto tau C'è sto tau Ma scusa Sì, serio Serio? No, no, stavolta la facciamo in questo Diovi che stavo registrato Sì, stavo registrato Ma che bella cavalla L'altro non c'è Il rastrello No, questo dopo Ok Do Non devi ridere Seri Seri Serissimi Adesso è stato bravo Spai che faccio un paio di prov Tu vai Un po' così, no? Vai Non ti scatto Cretino Ok, perfetto Sopracciglio Dai tu Vado? Sì Piano, piano, piano Vattene Vattene Tavo piano, piano Scusa, com'era il talebano? No Che giochicchiava con le gare Che ci aspettava Che ci aspettava Che ci aspettava Che ci aspettava Molto Che ci aspettava Che ci aspettava Che ci aspettava Che ci aspettava Ok Torniamo a farlo? E stai da nuda? Guardami, faccia seria Guardami Aspetta No, togli la mano Più serio La mano La mano Cántalo It looks like you might be one of us Voi che tenes ho chonaltro Canta It looks like you might be one of us Fate tutti Che facevo la fotografia E invece è deciso adesso Fate tutti E lasciate così Guardiamo Toto tutti quanti ragazzi Batti lei Figgio Forreggio Ok Basta Ciao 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 Ciao